Apa, apa? Hah? Dingin saja, makan naik, kan? Kita goyang itu. Dong, aja, Mas. Udah mau rekam? Becos aja. Zoom dulu. Eh, siap. Wah. Mantap, Ben. Cak Wahyu. Milu, selfie, milu. Milu sik, milu sik. Ah, kenapa? Kenapa? Ini kita? Mau ikut? Oyong, oyong. Ya, boleh, boleh. Oyong, oyong. Oi, masa gitu dia, Ci? Ya. Kayak kaper ya, Ci. Aduh. Ya, kalau boleh lihat. Udah kali apa pindah? Oh, ya ulung kabeh. Léak betah Bang Uji ke? Kepek léak. Yang punya nyu kadang alih. Tinggal ya. Bukan sampai. Lumayan tuh, Mang. Lumayan tuh. Tak sih belum tuh. Dingin sekarang. Saya tuh sama kalau tuh. Itu yang dingin tuh. Kali-kali kalau baru aja. John, alap aja deh, John. Oh, ya, tegang kan. Kanan apa kanan? Alon, alon, alon. Alon. Sehat. Ulung. Tolong, Bu. Dah sebelum itu. Saya fokus, Bu. Anjir, viral. Pas dari kamera ada. Ya, tunggu, bagus. Yang ada ulung. Eh, ulung. Ini kan ulung sana. Coba tuh. Lumayan, dari 5 menit. Lagi, lagi, lagi. Bro, pengen nasi kotak. Yang mengejar tadi, ya. Maju. Olahraga malam. Olahraga malam. Ya. Caption YouTube dari olahraga malam. Hirup bangké-bangkéan. Caption YouTube. Anu masuk di TV ini. Cantik, cantik. Ada kreasi, maksudnya kayak Kalau mau. Wéh, yang itu walé dah. Walé bisa dah. Orang bengor. Lagi, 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 lagi. Dingin itu. Biar saya ada nambah banyak, yang penting prestasi ya. Ini nambah. Oh, pasti. Apa sih? Boleh pedang ya, lemah nih. Bukan kan? Ayo bola. Tuh, nah. Ini lo, ini. Lu sih nah udah deh. Sing lu sih kenapa udah digini? Wah. Yo, yo. Yo, yo, yo. Apa sih, Gus? Weh, belum lah bayar sih. Ah, itu, itu. Pas, pas. Nyaman. Bli Sidan sing ngiting, Bli. Hah? Bli Sidan sing ngiting. Kemarin? Jani, jani, jani. Oh, anu, remolé taén ya. Bedaya pedek lawan sira Hyang Hyang. Nah, jani jalan tangkil ke sini, sana dalam. Déwék bangun, bangun déwék, bangun. Nyampe, nyampe, nyampe. Turun dikit, turun dikit, turun dikit, betul-betul, turun, turun, turun. Ngelih, ngelih gitu. Ini hidup gini. Hah? Lebih nih? Dari sana. Oh, nggih. Bang, boleh juga. Itu penasaran, Pak. Ikan kan toyo. Ikan toyo, ah. Inggih, titiang nunas ring Ratu semeton penonton, ring kalih semeton pangiring sareng sami. Sané tan magamelan ring sajeroning kalangan, titiang nunas mangda malinggih. Tadi Bang, ya, Bang? Sané tiosan ring sané magamelan, ngamongan ring indik upakara, titiang nunas mangdané malingsir, Bos. Inggih. Ring Ratu, Ida Dané titiang. Suryan titiang, Gusti titiang, ping kalih panembahan titiang, semeton titiang sareng sami riki ring sigeban jagat Tuna. Sadurungé titiang ngatur uningan ring indik sesolahan panyalonarangan iring Icén titiang nunas galah ngaturaken pangaksama ring majeng Ida Ratu sadaya sareng sami malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Ayo. Sadurung titiang nyantenang ring indik kawéntenan titiang rauh mriki, titiang nyinahang angga dumun. Titiang mawasta Jero Mangku Slamet saking jagat Madangan Kelod, gumanti panglingsir pangayah dados ring Dalem Ped, titiang sampun pamangku nika. Aturaken ayah nika ring nyakra, ring inggih Ratu Gedé Sakti Dalem Ped. Wénten titiang pedek tangkil majeng ring Ida sesuunan titiang niki ring sajebag jagat Tunon, ring malih niki ring payogan Ida ring Pura Dalem wantah sangkaning titah. Sangkaning paican pasuécan Ida Betara niki ring jagat Tunon, prasida titiang tangkil ngaturang ayah sangkaning manah tulus. Puniki pun adin wénten titiang rauh mriki wantah mriki nunas makadi taru sané ngadep mangkin Ratu Lingsir sareng Ratu Anom wantah titiang mriki. Mriki sampun san maka titiang wantah ceraka niki ring Ida sesuunan titiang ring Pura Dalem. Sakémawon ledangan. Ampura ping banget titiang ring Ratu, sesuunan titiang Ratu Gedé Sakti, Ratu Istri, Ratu Anom, taler Ida sesuunan sajebag jagat Tunon, ampura ping banget. Menawi ta wénten titiang iwang malih bos-bos matur ring Ratu Ida Dané. Ledangan, titiang nglungsur pangampura. Santukan tamet titiang, ketunan titiang, kemudahan titiang. Purun titiang ngajah linggih Ida Betara, taler nulag ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, daging-daging panyalonarangan sapunika. Ring sajeroning panyalonarangan, wénten kekalih panyalonarangan, wantah asiki, wantah kawastané tari calonarang, nika kabaos sané kabaosan, wéntené tontonan, wéntené sapuniki, sapunika. Yéning titiang wantah ngamargiang sesolahan panyalonarangan, nganutin lontar Purana, sané wénten sané kasungsung ring payogan Ida, wantah sakral panyalonarangan. Boya tari calonarang nénten. Menawi té Ratu Ida Dané niki panembahan titiang, Gusti titiang sajebag jagat Tunon. Menawi té sané uning ngrangsokan Sang Hyang Aji Sastra pangiwa wiadin panengen mriki sarengin titiang ayah. Mangda prasida jagat duéné ajeg, prasida jagat duéné landuh, prasida jagat duéné rahayu. Sangkaning budaya seni budaya puniki iring sareng-sareng ngastitiang mangda prasida ajeg jagat Bali malarapan antuk seni budaya. Iring kumpulan ragané sané uning nari, sané uning ring Sang Hyang Aji Sastra, iring mangda prasida Bali mataksu. Malarapan antuk Yayasan Paguyuban Seniman Bali mangda prasida raga nitinin mangda prasida jagat duéné yén ten iraga ngajegang sira kalaturin ngajegang. Nika gumanti piteket titiang ring Ratu Ida Dané. Nah, menawi ta ring sajeroning titiang ayah niki pangundang wastané mangda madaging kayun Ratu Ida Dané, ampura titiang boya jumbuh niki nénten, ampura ping banget ring Ratu Ida sesuunan sareng sami niki. Menawi ta wénten singsal ring sajeroning titiang ayah, menawi ta duleg ring sajeroning titiang ayah, nangkilan Ida Betara Ratu sesuunan niki mriki. Pinarak mangkin menawi ta jangkep ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra. Ring sajeroning pangiwa sané ngamargiang pangestian aneluh aneranjana. Titiang dot uning. Titiang tan gelur-gelur ngaukin liak, pantan sakadi panyalonarang gelur-gelur, kanti suag-suag, kanti kenyat. Wat ka kolong ngaukin liak, tan ada liak teka. Ampunang jadi rami né. Di sétra né abulan pitung dina kauk-kauk tan ada liak-liak wantah wénten ring raga linggih Ida Sang Hyang Aji Sastra, tan kaukin liak bisa teka. Nah, menawi ta sané uning ring sajeroning pangiwa, iring, yéning kayun jagi mategang. Iring, anggéang kawicaksanan duéné, anggéang Sang Hyang Aji Sastra, rika linggihang sastran duéné ring angga sarira, pang prasida mintonin jero mangku slamet. Menawi ta Ratu Ida Dané sareng sami, manten iwang titiang ring sajeroning pamargi, titiang ten kelur-kelur ngawakin liang, malih pidan ja wénten kayun jagi mategar. Panjakti té jakti-jakti saja madasar antuk Sang Hyang Aji Sastra. Yén ban numbas ampunan. Yén ban nyilih ampunan, pocol kal mintonin jero mangku selamat. Yén ulian madasar malajah, jakti kal ngencebang Sang Hyang Aji Sastra ini. Inaran, iseng-isengan. Sira ja malunan ngandong bedég, napi jero mangku selamat, napi sané mintonin, kénten. Inggih, menawi té tunulih tiang matur ring Ratu Ida Dané, Gusti titiang, panembahan titiang, taler Ratu, semeton kraman titiang, suksma banget sampun. Taler pemuda, pemudi duéné titi, yowanan duéné sampun siaga pisan nyanggra ring pangrauh Ida sesuunan titiang aturan ayah. Inggih, wantah punika antuk atur titiang ring Ratu, minab titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Sekarang lepas itu. Sekarang. Sampun yad-yad. Ala maka sedana watangan matah oyang kelangin séta. Wiprayanira walunata wiyaksa. Oh, nyawa ikanang watangan. Nah, kéto ketua yang dewek tongos to, ayah Ratu Betari. Uli sampun yan samangkana. Uli mangké piprayanira Walunada. Bedek lawan sira Hyang Hyang Maha Birawi. Mapan yata. Ampun nanda pedak sinar. Sedana ning watangan mata. Om Sang, Om Bang, Om Bang, Sat, Om Bang, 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 Bang. Oh, kulun paduka Hyang Hyang Maha Birawi. Samua kena kedekanan sang singgih paduka. Walu nada indira. Dek rideng paduka Betari. Wipraya kinaturaken di kanang pedang sinar. Watangan mata makusan. Manusan singgih paduka Betari. Sira walu nata wani amoghang ri yogan singgih. Ya tansah maka panjiwin singgih paduka Betari. Wipraya arep pangaturaken kanang kaul maka Pancasila. Mangkana sajinan mangkin panunas raga paduka Betari. Yan samangkana luir pangartikan singgih paduka Betari. Lah, enak pada tulusaken ikanang, maka sih paduka Betari ri janan singgih paduka Betari. Luir kineceng dening pada pangaparapan mapani kata-kata. Luir manjing panugrahan singgih paduka Betari marikanang suwun. Rumasa siki mandi marikanang. Luir rama suksma ngaturaken sira walu nata paduka. Oke. Uri sampun gawe kaluhurang. Genah paduka Betara ngayah matur saring yang benar. Anak bakti kanang siki, anak bakti kanang. Wah, yan samangkana luir Sang Hyang Paduka Betari. Apan sampun wosana bakti kanang siki. Genah pada, pada, pada alungguh marikanang kayangan pati. Aja salah linggih, aja slendro, angelingaken linggih Paduka Betari. Aduh. Ya, Oi, sampun yang samangkane. Mapan sampun yata ngaturaken ikanak padaksinan, muang sampun ngawehaken ikanak panugrahan. Juru garap. Juru garap itu dia, mek ni. Tukang garap, dia tukang garap. Bawa ke setronya.